Sports pen hala Elias, akhai Elias Phangcho, alangli sitame dak vangpon nangchepok dei mangsi. Paipilo. Puthot dothulang, Singular PS, Malangso PS pen, Metro. Kedamtang apor ahut BJP si klemlo, anbang pini abang ladak do thuktok, laso aphuthak si alangtum abang e kopi apotsi dak kevanjui ma, laso alamthe chethan nangji, alamthe si neliphan abang nangpatanglo. Lasi neli ladak kevanjui adim abang ke lapulo, neli abang ke lasonlo, mane social media mate news abang langpi. Hala news kelang along pensi abang e, neli abang ke neli nung chok. Halaso news kelang ta, kodaklo kelang nanglitum ta langhor kedo-an ta news lang. Sitame neli news kelang abang ke lapuson. News langpo hala comment box pu do. Comment box along ingpupo. Mane hala Karbi Anglong atum, Kachari atum, CM, EM mate MLA atum alam kethan ke. Konat ne a-view do, comment do seta hedi, bang hini bang kethom apar ke akimi comment ke bang ave. Sitame labangso asong lahei atum aphan kejapon Sixth Schedule kapangtang mate Hemprek apharman kachesong ke asong, APHLC sar kehai, J.I. sar kejapon asong along abang ke, labangso a-news along ke, non dak ta net do nangtum non langnon. Pini amei along sitame, dak ilitum ke bang pharo isi ra, bang ko-an si pini ahum atum si jonchot. Hala dak Langtu apam along ke latum, itum pen ongchek tahai. San pineng ve nangtum aphan neli nangthan daklo, pineng ve news along langnon. Ilitum amei along news along kero-ong ma, latum a-news along kero-ong ma. Lake non ve masi challenge lo. Lake langnon. Non mane live tame pinon. Live tame itum live kepilong non masi comment si itum pu chine lakha chine. Tame hala dak tharu pen lo, PF lo. Inut det na like kepi non, like kebi do ta. Lalu, non si neli kethan ta pute non ne te ro pen lo. Lalu, lasi kedamtang apor neli ke pini si, dak abang e leme APHLC along abang ke karjap dun nang. Sitame alangtum amei kedo, Central Committee atum ala, chu ala, Foundation Day abahar alangtum Kheroni along, batai ni kethom amei kedo sitame neli chetongdun. Halaso kachetongdun kopilo. Neli laso aphrang ke, John Jelang lapen neli ning kamatha thelang, sitame news kelang along pen nanglitum aphan mesen mesen a-comment, lake okol Karbi Anglong pu kali. Dima Hasao, Karbi Anglong, West Karbi Anglong, lapen anparta North East seven states along, jeneba Arunachal, Meghalaya, Tripura, lahai pen sitame mesen mesen nangtum aphan comment do. Halaso comment along la sar atum lam kethan comment sadi nangtum theklong. Bang aso, bang akhei, bang amonit ilitum Karbi Anglong thangnat ale nanglongdunji ave, ta halatum kopilo to. Nanglitum Karbi akhei, inglong aso jongsi nanglitum ajakong chiloni, nanglitum akari neng prote Karbi Anglong along ingtangkring asong Hemprek nahang piponji lapen ke rat aphan chesong piji ke APHLC asong helo. Nanglitum jongsi laso asong along cherap thekthe pulote nanglitum ST mate inglong aso ke kevirji ajak dim delo pu nangtokdun atum do. Laso kopai pulote halahai news nangtum pulo, nangtum theklongji. Neli ke halahai pensi kelang. Halahai pensi kachinidam. Lasi ako neli nangtum aphan choningri thupo. Non ladak ilitum kedong bom ta 50% ba 80% ke ilitum Android phone lapen ador kethe phone ko atum si ong. Lasi akaprek homosti alam ne pudunde. Chinthong along bang ilitum paphipik lang. Social media active pik nang lang. Ilitum mei meeting kedo kachingvai chingsai sitame ilitum ta pangjar dun nangji. Laso kapangjar pini ilitum aphan latum pulo atok adim si itum patanglo isi alam. Thik ase, itum atok adim si nangpatanglo. News channel kedam social media ke atok along damdelo. Pirthe adang si chetang inte. Ilitum ta lasi kedai. Lasi pini amei along ke si ning arong ta do. Ning goi ta do. Ning goi abang ke nelitum kecheng pen neli ke join jelas kami alangtum alongsi do. Lapen cherap do nelitum lamthe abang alongsi biji pulo. Nelitum halaso amei kebiji pu alam karjulong pen lapu-an si latum aning keheno aning kesauro. Je ladak abang ke nangpadolongle pu pen latum angsong pen thangnat a-schedule meeting sitame meeting a-schedule bonai si latum lamthe abang along bilo. Sitame ilitum ingtangkring apot, ining chetheklong apot, ining chethekthip do apot, ilitum tame pini pachun longlo. Lapen lapu-an pachun pen angbong ilitum kachupha luhi saku sitame ilitum longdetlo. Lasi Sixth Schedule alam, Hemprek alam, pirthe alam lang ready. Abang kethan thelo ilitum aphan ekethanji, ekemumji, ekapachini atum ilitum alongsi dolo. Lasi neli apor alam ta do apot, pajirmi nangji pulote apor nangkokji. Sitame APHLC along neli kevangji alamthe abang lapulo. BJP asong alongsi kedamtang ningkan pho abang ke neli ta klemlo. Pini ansi APHLC ok avi pen abang ke dopamelo. Kedamtang ke BJP alongsi klemdunbomlo. Lapen ke nanglitum matha thai. Neli mena jongjung aphan chemathalok pute ahok. Neli ta BJP alongsi donang apotlo. Neli kedun pen hala nanglitum aphan nangther, ichet ta singbat be. Neli lapu nangdun ke neli mena aphan ke penang nangkelos do. Alam abangke neli hem asor sitame Orunodoi do. Hem pu sitame neli methang masi registration kurlo, PMAY-G ta do. Som Amrit Sarovar pu scheme ta 30 lakh neli men pen do. Bill kelongle pu ta Rongker set, waiting shed ta do. Lapen ke school along SMC along ta president chevoi lang neli ke. Sitame halahei kanahokji kedung do, kecholongji api theklong sitame nangne. Hala kenangne ke, neli aphan ke comment along si dokoklo. Lasi nanglitum aphan nangther, tumi nangve he. Jongsi APHLC mass joining along dundet abang pu pulote, eri hala ration card, job card, lapen ke hala Orunodoi nangthan lapji pu nangtum asap ta ningdiri. Kopi apotlo ningdiri nang ke. Ilitum election apor ahut nangphan suri hini nangpilok pen ilitum ekai kedorji kali. Jongsi ilitum kemang, ilitum alongri kejoklo pute, lake ili kai kali, mo uve suri ko-an esta jokverji lake. Kali mo puta, kedamtang apor ahut ilitum aphan Ruth Semson Sing Ingti atum aphan, ere district nangpiloklo, pini pakhu nama district ante, ilitum pakhu chini. Son thakthak si non ilitum akemang. Hemprek kangthir jongsi ilitum akemang non, jongsi chundet pulote ke la, ave kali si ning longle lure tik si laso state pakhu chini. Lasi ning kere tik kere tik lasi, ilitum matha pame pame si, labangso kengkam, labangso chotai, ilitum aphan Article 244A nangpachunji asong si, ilitum cherapdun pet nangkok si. Kedo-an rat aphan neli ahin choningri pensi, neli lamthe aphansi ington kolo apor alam do, puansi kardom. Kada abangke APHLC avedet asonsi, nangtum mathaji nelitum, pini abangke banghini vetlo, kevangsi. Athema nelitum abang hadak chingki chingvailo. Kejaponbom, aphrang kejaponbom ta nelitum a Mohendro Longti dolo Vice President akhai ta, lasi alanglitum abang nangpinkhatlo, ladak ilitum a-center le joining program hangtona, apot non abang kada abangke nangtum an lang chotlo pusi nangpo amat nelitum ansi neli methang ansi vang chotlo lasi. Halabangso arni la pini armu an nak pulote neliphan ke dak neli thok lang habat tek kami ho. Lapen kedamtang ta neli kaita jit aphrang ta neli pharo kre sirkep ra sari kuri ra throk pelo neli ta politics khela dun jon te lang. Halaso ahut neli Kesot Terang atum ahut pensi kan na banglo neli ta apor pen ate ticket la prok thek banglo neli ta. Kiri Congress along, Congress cheplang pelo pu BJP along. Wan BJP ta cheplang pelo paro chetrek tanglo na jun. La apor apor ko kolo chetrek nangkok. Halabangso aron abangke amethang ta aphan chetot ponbom, chetot ponbom, chetot ponbomlo. Nonke ilitum thangta kaprek nangji avelo. Lasi neli angsong along kajon amde. Neli methang ahem si kejon. Nangtum theklong ke. Lapen rat aphan pulo neli ke rat ke-ong along kejoji nangtum le nangtum kita me nangtum pulo keji pulo neli ke. Nonke rat atum chekang ahem jong ke do. Nonke atum aphan isi chenangri dunji. Erong bak asar family atum tangkang sar me dodam lema avelang. News chot alalang. Risomar thengchot samuchar atumsi lang thekchot an chola. Arong kena asar hem jongsi tangkang kena no vang adrong arong dam pulote laso phiri jang siang je he. Ilitum kem ke de laso do kem nang hu norke. Program dam sirang hu. Ano program ke ilitum lana kali. Lasi neli isi kachiningri abang apor eno no elo lasi nelitum center joining program halabangso ahut abang nelitum nangthanji. Lasi nelitum center sudet hala dai jongsi chodap ason nangpangklong do pulote jongsi nelitum phangdet haihe pulote neli non sing ko kana kali ho ada nangvang ho ada ho. Lapen neli dak kevang kaphere o poli neli ta kelong nangjo neli ta dak kadokave lakh nerkep party along kelong nangjo sa nangne. Kedam nang. Ina sok chok ke ha thale ta minu kurlong ke. Aminu kur dalo, aminu pilo, abhut. Abhut hang sudah ta minu kurlong bo. Lahelo lasi neli apor, eno no lo, lasi neli isi ning hon do abang ke, nelitum center abang ke, Amri Chinthong, la Langroi committee dokok amat pini abang ke, Amri Chinthong committee atum abang ok apu dokok amat si, abang longledetlo, ningkan sek pen nelitum abang ke, dawai ta kachor longle, garen pasor longle, plastic longle, halaso committee atum si abang Langroi pini ke ok kachupru, lasi nelitum ahin pen abang ke a committee dore apotsi pini abang longledetlo si nangtum angsong pen kevang asar atum an ta ning oi pon pedet pusi neli ahin pen arnam ahirjume pen hai ding chohang dolo, lasi neli lamthe pa ding lo, lasi nangtum aphan kadokave ta ilitum episo so aphan ekot eke muti atum aphan ta than nangpo. Labangso alamthe pu alam si neli nangtum aphan akha si neli lamthe pajut dolo. Kardom. Te ahok lo neli ke BJP nangkeklang kecheng pen. Ahok lo neli ke Langteng along ke women wing along a president lo. Neli la laso along chukpiduk tu ko-an lo neli ningkan sirkep ke pen utame thangta neliphan kelang pon ave. Neliphan kelang pon ave lapen ke ahok lo nelitum abang ke. Neli ke hala Longchor scheme pu ta Tobirong ta cherapdun nangkok neli ke. 1 toka ta non longledetlo. Kelongle ason dolo ke. Hala non BJP sorkar atum non a mohila atum dolang tenglo abang ke program kedeng ta. Neliphan abang ke, neli abang ke bisi nangthan-etlo. Women League keseng neliphan ke alangtum abang neliphan abang bisi nangthanpetlo mati. Lasi to nangpathan nang. Lasi neli la-an klem tame neli ta nening hang nening kedo party do. Apot neli ta hak kecheng pen neli ta Hemprek ke along si kedo dun amonit apot lasi neli ta APHLC aphan neli ning kangsam pensi neli ta lapu neli nangchepang pulo. Lasi neli ta thekthe riri pusitame nanglitum kopima keklem nangji laso ateng si neli ta nangtum ateng nangbor-idun ikpo lasi nanglitum along neli ta neli ning kangsam pen nangchepang lasi angkusi ilitum kachesong arang pusi ilitum kachesong ajakong pangtang-ilo na lasi neli ke lam ta thanthe the lasi. Hemprek longle thikthak si pusi neli ke nanglitum aphan kardom nangpilo. Lason lo.